Америкалық ғалымдар соңғы жылдар әлемдегі мұхиттарда су деңгейінің күрт көтеріліп келе жатқанын айтып дабыл қағуда. Nature журналында жарияланған мақалаға сүйенсек, 1990 жылдан бері өткен ғасырдағы осы кезеңмен салыстырғанда жер бетіндегі теңіздер мен мұхиттардағы су 2,5 есеге көбейген. Оған Гренландия мен Батыс Антарктида мұздықтарының өте жылдам еруі себеп. Бұған дейін дұрыс дерек берілмеген және жер жаһанды су басатын қауіп енді еселеп артып отыр, дейді ғалымдар.